teman-teman, hari ini aku mencari squishy. Kakakku mau ke sini loh. Ada hujan squishy. Mana ya kira-kira? Udah hitung yuk. 1, 2, 3. Wah, wah, hujan squishy. Banyak banget Joko WC-nya. Ini dia Kak. Halo guys, ketemu lagi dengan aku Dania. Nah sekarang kita mau unboxing squishy. Lama kan aku nggak unboxing squishy. Iya. Jadi sekarang aku mau unboxing squishy dulu ya. Squishy pertama adalah squishy yang aku kan belinya langsung dua-dua. Ini aku, ini adik. Ini dia guys. Ini aku belinya di Petra. Ada. Bukan guys, lucu loh ini. Kita taruh samping. Terus yang kedua ini aku, ini juga belinya di Petra. Dan kita beli di Petra tuh ada wanginya tuh soft banget dan ini wanginya kayak apa tuh, wanginya kayak strawberry. Nah, kita taruh sini. Sekarang tinggal kita beli distress. Ini dia yang tadi. Ya ini udah kotel, sebenarnya pisang, tapi ini tuh udah kotel. Ini yang juga tuh. Nah. Ya. Ini tuh pandanya wanginya kayak roti pancake. Coba kalian bauin. Tut. Nah, sekarang yang donat mininya. Oh iya. Ini donat mininya ini harganya cuma 8.000 Maaf loh, ya, guys. tempatku sobek, itunya coklatnya tempat kakakku juga. Ini bagus. Ya, sekarang ini tuh sendiri, beli sendiri. Iya. Sama ini peach juga sendiri sebenarnya, tapi aku gabungin aja. Coba lihat wanginya gimana? Karena aku cuma beli satu. Ini belinya di Jakarta, di Tangerang. Wanginya peach ya, enak. Coba ada wanginya peach. Pokoknya ini ada apa? Wanginya peach. Jadi enak gitu loh guys. Wanginya enak. Sekarang kita yang mana tuh namanya? Ini juga, ini aku dikasih sama kakak, mbakku kakak. Lah kalau ini belinya di Transmart. Maaf ya, aku yang sebut. Ini ya, ini tempatku dari kena slime sama ya guys. Jadi maaf ya guys. Gemes banget dia. Wanginya nggak terlalu Ini enak. keras. Ini keras. Ini kayak apa ya? Kayak keras Ini gitu loh, punyaku. guys. Tapi yang kuning itu yang panda kayak gini juga udah hilang. Itu soft banget padahal. Soft. Kalau ini tuh yang soft kayak banget. keras-keras gitu. Yang ini punya kakakku, yang punya aku bilang ini aku enggak. Ya, siap. Sekarang kita campur. Kita tutup mata dan ngambil. Kalau itu punya kita berarti ia pemenangnya ya. Kalau itu punya adekku, kalau adekku ngambil punya aku, itu kalah ya guys. Iya guys. Sekarang kita mulai aja yuk. Let's get started. Bus. Lah,
sekarang aku mau ngambil yang buat tutup mata dulu ya. Bentar. Dua. Gak usah pakai. Oh, pergantian mbaknya dulu baru adik. Iya. Betul. Aku sendiri aja guys. Ayo teman-teman. Maaf ya, di rumahku berantakan. Aduh. Hai guys. Ini baju tutup mata. Jadi kita nanti gini guys. Ini nggak kelihatan ya guys bawahnya. Saya ini jujur. Kalau saya ini jujur. Ya, diacak dulu guys. Nggak boleh dirabah ya. Ya, nggak boleh dirabah. Nggak boleh dirabah ya. Nggak boleh dibuka gini ya. Nggak boleh dirabah-rabah gini, nggak boleh, langsung ambil. Nggak boleh diambil. Wah, cakap. Nih, ini punyaku. Betulkah? Betul. Ya, sekarang adek. Cacak. Nanti dulu kalau ini aku dapat koin 1. Poin. Bukan koin. Aduh, kebalik. Dah, ini nggak boleh. Dah gini. Dah ya, raba. Dah ya, cepat. Nggak boleh diraba-raba. Dah ya, cepat. Buka. Mungkinkah aku dapat? Mungkinkah? Kalau tidak, aku minta ke saja. Betul nggak? Betul. Banyak ngintip. Enggak, aku tuh nggak ngintip. Adek tuh curang Saya jujur ya guys, maaf perlakuan adekku itu ya guys. Salangin. Dah, aduh. Lagi aja. Enggak. Udah gitu dapat tem. Ada pengennya yang kayak tadi. Dah cepat. Nggak boleh ngeraba, dibilangin nggak boleh ngeraba, Dek. Udah, ayo cepat. Adek nggak boleh ngeraba, curang banget. Nih, ya betul. Dua poin. Mungkinkah? Apakah aku kalah atau menang? Yang menang nanti dapat yang jumbo. Aku dapat jumbo yang ini. Banyak ini. Dapat hadiah. Sekarang aku. Makanya. Kok maknya? Kok ada? Mobil dirabah. Aku ambil. Apakah betul? Betul. Aku cuma 2 Ya udah Dek, aku paling suka sama ini. Bahaya Dek. Maaf ya, itu ada suara pesawat. Kok pesawat sih? Suara pesawat. Ada kan? Seperti apa ya guys? Ini loh. Terlalu susah. Kan? Ya cari. Sana. Ayo, nggak boleh ngeraba. Nih ya.
punya aku, salah. Iya, ini punya aku. Tadi tak mama. Tak tanya. nggak usah tanya-tanyaan. Dah, Levia salah, baru 2 poin. Aku dapat berapa? 4 poin. Karena itu tempatku ya. Sekarang aku lagi. Mama. No, nggak boleh. Ini mah. Dah. Tuh, lihat. Mbak Nia tuh ngintip. Enggak, aku nggak- Acak kok. Lupa guys, diacak. Yaudah ya guys, karena banyak banget guys. Jadi kita langsung lanjut ke video selanjutnya aja. Kalian lihat aja di video selanjutnya. Pasti ada yang rekaman itu, rekaman hari ini. Ya guys, ini gemesin banget. Ini orang gemesin banget ya guys. Sekarang kita cut ya. Jangan lupa like ya, di like dulu. Jangan yang gini tapi yang terus komen di bawah. Mungkin kalian punya squishy ini, peach, squishy parfum Color Bells. Nih dari ya. Mungkin kalian punya panda yang wanginya sungguh sedap. Mungkin punya es krim, mungkin ini bla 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 semuanya. Oke guys, dadah. Komen itu ya. Kalau like itu berarti video aku bagus ya. Subscribe itu paling penting ya untuk aku di videonya. Karena kalau subscribe itu bikin aku tambah bersemangat bikin videonya. Oke guys, dadah. Jangan lupa like tadi itu, komen dan subscribe ya guys. Cara subscribe, klik tombol merah untuk subscribe atau langganan. Tombol itu sampai warnanya abu-abu, berarti kalian udah subscribe biar aku tambah semangat. Doain aku ya, semoga videonya tambah bermanfaat bagi kalian. Dadah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.